Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas semua nikmat yang Allah Subhanahu wa taala telah berikan kepada kita. Tidak lupa juga kita berselawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan menceritakan kisah tentang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebelum kita menceritakan kisah ini, terima kasih atas subscribe, like dan komennya. Kisah tentang siapakah yang bertanggungjawab untuk memikul jabatan khalifah. Dikeluarkan oleh Ibnu As-Sakir dari Asim, katanya, Abu Bakar radhiyallahu anhu telah mengumpulkan orang banyak ketika ia sedang sakit. Ia menyuruh orang membawanya ke mimbar. Itulah khutbah terakhir yang dilakukannya. Ia memuji Allah dan berkata, wahai kaum muslimin, janganlah kalian sibuk dengan urusan dunia dan janganlah terfitnah olehnya, kerana terpikat oleh kecantikannya. Utamakanlah kehidupan akhirat dari kehidupan dunia dan senantiasalah mencintai kehidupan akhirat di dalam dirinya. Jika kalian mencintai salah satu di antara keduanya, maka kalian merasa benci kepada salah satu yang lain. Berkaitan dengan persoalan khalifah, ia mengawali segala urusan kita yang pada zaman berikutnya tidak akan menjadi baik kecuali dengan perantaraan yang memperbaiki zaman yang awal. Jawabatan khalifah tidak akan dipikul oleh seorang pun kecuali oleh yang cakap dan mampu mengendalikan dirinya sendiri dan orang yang lebih afdal dari segala kekuatan. Ia adalah seorang yang tegas dalam situasi tegang dan orang yang lemah lembut dalam hal yang rumit. Ia adalah orang yang paling mengetahui pendapat orang-orang yang memberikan pendapat dan memberikan penghargaan sepenuhnya, dan ia tidak menyibukkan dirinya dengan perbuatan yang tidak memberikan manfaat kepada dirinya. Ia tidak kesal atau berduka cita jika terlepas dari sesuatu yang di luar kemampuannya. Ia tidak merasa malu untuk belajar. Ia tidak bingung di saat tegang dan cemas. Ia sangat memelihara harta rakyat dan tidak menyalahgunakan harta milik negara dengan perbuatan khianat dan melampaui batas. Ia seorang yang taat dan berjaga-jaga di kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Ia adalah Umar bin Khattab. Kemudian Abu Bakar radhiyallahu anhu turun dari mimbar. Dikeluarkan oleh Ibnu Sa'ad dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, katanya, aku berkhidmat kepada Umar radhiyallahu anhu, sedangkan keluarganya pun tidak pernah berkhidmat kepadanya seperti itu. Aku bersikap lemah lembut kepadanya, sedangkan tidak seorang pun dari ahli keluarganya yang bersikap seperti itu. Pada suatu hari, aku dan Umar radhiyallahu anhu tinggal berduaan di rumahnya. Ia menyuruhku supaya duduk dan ia menghormatiku. Ia menarik nafas dalam dengan susah payah sehingga aku mengira ia akan menghembuskan nafas yang terakhir. Aku pun berkata kepadanya, apakah disebabkan oleh suatu bahaya sehingga engkau menarik nafas seperti itu? Ya Amirul Mukminin, ia berkata, bukan, tetapi kerana sesuatu yang membuatku risau. Aku bertanya, apa itu? Ia berkata kepadaku, mendekatlah. Lalu aku mendekatinya. Ia berkata, aku tidak menemukan seorang pun yang bisa memikul tanggungjawab sebagai khalifah. Aku pun bertanya kepadanya, apakah engkau memikirkan tentang si fulan, si fulan, si fulan, si fulan, si fulan dan si fulan? Aku menyebutkan nama 6 orang sahabat yang utama itu. Setiap kali aku menyebutkan nama ke-6 sahabat itu, ia akan memberi pendapatnya mengenai mereka seorang demi seorang. Kemudian ia berkata, sesungguhnya tidak ada seorang pun yang sesuai dengan memegang jabatan khalifah ini, yaitu seorang yang kuat tanpa sifat sombong atau ego, lembut tanpa sifat lemah, pemurah tanpa sifat mubazir, dan cermat tanpa sifat bakhil. Dari Abu Abid di dalam Al-Gharib dan Al-Hatib, sebagaimana dalam riwayat Malik, katanya Ibnu Abbas, pada suatu hari aku duduk bersamanya dengan Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Tiba-tiba ia bernafas dengan sangat payah
sehingga aku mengira tulang rusuknya tercabut. Aku bertanya kepadanya, wahai Amirul Mukminin, nafasmu yang dalam itu menandakan suatu keadaan buruk akan terjadi. Ia menjawab, ya benar. Sesungguhnya aku tidak mengetahui siapakah yang pantas aku lantik sebagai khalifah setelah aku. Kemudian ia menoleh ke arahku sambil berkata, semoga kamu mempunyai pandangan mengenai salah seorang sahabatmu yang layak untuk memegang jabatan khalifah. Aku berkata, orang yang paling layak itu sudah semestinya seorang yang awal-awal memeluk agama Islam dan mempunyai banyak kelebihan. Ia berkata, memang sebaiknya seperti orang yang kamu katakan itu. Akan tetapi juga seorang yang sering bercanda. Kemudian ia menjelaskannya hingga sampai kepada kata-kata, sesungguhnya jabatan ini tidak layak dipegang oleh seseorang kecuali ia seorang yang tegas tanpa sifat sombong, seorang yang lemah lembut tanpa sikap lemah, seorang pemurah tanpa suka mubazir, dan seorang yang berjiwa cermat tanpa sifat bakhil. Kata Ibnu Abbas, tidak semua sifat ini dimiliki oleh seseorang kecuali Umar radhiyallahu anhu. Di dalam riwayat Ibnu As-Sakir, kata Ibnu Abbas, aku berkhidmat kepada Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Ia sangat menghormati dan menghargaiku. Aku pernah masuk menemuinya ketika ia sedang duduk seorang diri. Ia bernafas dengan payah dan dalam sekali sehingga aku mengira nyawanya akan dicabut. Kemudian ia mengangkat kepala dan bernafas dengan sesak. Aku pun mengumpulkan semangat dan kekuatan, lalu aku berkata kepada dirinya sendiri, demi Allah, aku harus bertanya kepadanya mengapa ia bernafas begitu payah. Aku berkata, demi Allah, wahai Amirul Mukminin, tidaklah engkau bernafas demikian payah kecuali engkau mempunyai sesuatu perkara berat yang membebani pikiranmu. Benarkah demikian? Ia menjawab, ya, aku sedang memikirkan suatu masalah yang sangat berat. Aku belum mendapatkan seorang pun yang pantas untuk menjadi khalifah. Kemudian ia berkata, mudah-mudahan engkau akan mengatakan bahawa sahabatmu Ali adalah layak untuk menjadi khalifah. Ibnu Abbas radhiyallahu berkata, ya Amirul Mukminin, apakah ia pantas untuk memegang jabatan itu? Disebabkan kerana hijrahnya dan juga persahabatannya dengan Rasulullah SAW serta hubungan kekeluargaannya dengan Rasulullah SAW. Kata Umar, orang yang pantas menjadi khalifah adalah sebagaimana yang kau nyatakan, tetapi ia seorang lelaki yang suka bergurau. Kemudian ia menjelaskan sifat-sifatnya hingga ia berkata, sesungguhnya jabatan ini tidak akan dipukul oleh seseorang melainkan ia adalah seorang yang lemah lembut tetapi tidak sering membuat lemah, seorang yang kuat tetapi tidak sombong, seorang yang pemurah tetapi tidak suka mubazir, dan seorang yang hemat tetapi tidak bakhil. Kata Umar radhiyallahu anhu lagi, jabatan ini tidak mampu disandang oleh seseorang kecuali oleh orang yang tidak bersifat lemah dan tidak bersifat tamak. Perintah Allah tidak akan mampu dilaksanakan kecuali oleh seorang lelaki yang tidak bermain dengan kata-kata, tidak berubah-ubah dalam keputusan dan menjatuhkan hukum dengan hak walaupun kepada kaumnya sendiri. Dalam riwayat Abdul Razak dari Umar radhiyallahu anhu katanya, tidak jabatan ini hendaklah disandang oleh seorang lelaki yang mempunyai 4 sifat. Yang pertama, ia harus bertindak dengan sopan dan lemah lembut tanpa menunjukkan sikap lemah. Yang kedua, tegas tanpa bersikap congkak atau keras kepala. Yang ketiga, senantiasa cermat dengan harta tanpa sifat bakhil. Yang keempat, seorang yang pemurah tanpa bersikap pemboros. Jika salah satu sifat ini tidak wujud, maka ketiga sifat yang lain akan rusak. Juga dari Abdul Razak dan Ibnu As-Sakir dan selain dari keduanya dari Umar dan katanya, tiada seorang pun yang mampu melaksanakan tugas khalifah melainkan seorang yang tidak terlalu pelin-pelan mengenai hukuman Allah, tidak memamerkan sikap merendahkan diri yang bukan pada tempatnya, dan tidak mengikuti sifat tamaknya. Seorang yang sangat teliti dan berjaga-jaga tentang kemuliaannya sendiri dan tidak menyembunyikan perkara yang hak di balik kemarahannya. Kanzul Umal. Dikeluarkan oleh Ibnu Sa'ad dari Sufyan bin Abu Auja
Katanya Umar bin Khattab radhiyallahu telah berkata, demi Allah, aku tidak tahu apakah aku ini seorang khalifah atau seorang raja. Jika aku seorang raja, maka urusan mengenai khalifah ini adalah sangat besar kepentingannya. Seseorang berkata, ya Amirul Mukminin, sesungguhnya di antara keduanya, raja dan khalifah, terdapat satu perbedaan, kerana khalifah tidak akan mengambil sesuatu melainkan dengan hak. Ia tidak membelanjakannya melainkan dengan kebenaran, atau engkau. Segala pujian bagi Allah yang telah melakukan hal seperti itu. Sebaliknya, raja merampas hak orang banyak, mengambil sesuatu dari seseorang dan memberikannya kepada orang lain. Umar radhiyallahu anhu pun terdiam mendengar kata-kata lelaki itu. Juga telah dikeluarkan oleh Ibnu Sa'ad dari Saman bahawa Umar radhiyallahu anhu berkata kepadanya, apakah aku ini seorang raja atau seorang khalifah? Maka Salman pun berkata kepadanya, jika engkau telah mengambil 1 dirham, baik kurang atau lebih banyak dari itu di bumi kaum muslimin, lalu engkau membelanjakannya di jalan yang tidak sepatutnya, maka engkau adalah raja, bukan seorang khalifah. Mendengar kata-kata Salman itu, berlinanglah air mata Umar radhiyallahu anhu. Mutakab Kanzul Umal. Di dalam kitab Abu Nuaim bin Hamad, di dalam kitab Al-Fitan, dari seorang laki Bani Asad, bahawa ia menyaksikan Umar radhiyallahu anhu bertanya kepada sahabat-sahabatnya yang terdiri dari Talhah, Salman radhiyallahu anhu, Az-Zubair dan Ka'ab radhiyallahu anhum. Ia berkata kepada mereka, aku akan bertanya kepada kalian mengenai sesuatu. Janganlah kalian berdusta kepadaku, kerana itu akan merugikanku. Juga kalian, aku bersumpah demi Allah, apakah aku seorang raja atau seorang khalifah? Maka Talha dan Zubair berkata, sesungguhnya engkau menanyakan sesuatu yang tidak diketahui, dan kami tidak tahu perbedaan di antara khalifah dan raja. Oleh sebab itu, Salman radhiyallahu anhu bersaksi dengan daging dan darahnya, lalu berkata kepada Umar radhiyallahu anhu, engkau adalah seorang khalifah, bukan raja. Umar pun berkata, kamu sesungguhnya telah duduk bersama dengan Rasulullah SAW. Kemudian Salman berkata, engkau khalifah kerana engkau adil dalam pemerintahanmu, membagi-bagikan harta rampasan di antara mereka sama banyak, dan engkau berlaku baik kepada mereka sebagaimana seorang lelaki berlaku baik kepada keluarganya. Engkau telah berbuat keputusan berdasarkan kitab Allah. Ka'ab berkata, aku tidak mengira sama sekali bahawa di dalam majlis ini terdapat orang yang mengetahui perbedaan antara khalifah dan raja selain aku. Akan tetapi Allah telah menganugerahkannya ke dalam dada Salman ilmu dan hikmah. Kemudian Ka'ab berkata, aku bersaksi bahawa engkau adalah khalifah, bukan raja. Lalu Umar radhiyallahu anhu berkata kepadanya, bagaimana hal itu terjadi? Jawab Ka'ab, aku menemukan keterangan mengenaimu di dalam kitab Allah, Taurat. Umar pun berkata, kamu mendapatiku dengan namaku? Jawab Ka'ab, tidak, akan tetapi mengenai sifatmu di dalamnya. Nabi-nabi akan muncul dahulu, kemudian diikuti oleh para khalifah dan rahmat yang bertindak di atas sunnah nabuwah, kemudian diikuti oleh khalifah-khalifah lain sehingga muncul raja yang zalim. Kanzul Umal. Alhamdulillah, itulah kisah tentang sahabat Rasulullah SAW. Semoga menjadi pelajaran berharga bagi kita. Kita tutup dengan doa. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.